E, sitra mali. Thogo hwnwi chajakmani songwi. Hi everyone, tei lamsogo joto ani vlog nai tongmarokno, hinkhe tabuk ani morning ni vlog se, hinkhe yango khum naithok khe barwi tongkha. O khum hinkhe agi chini oro amswk khe kwbangma, amswk khe kwbangma do. Agi chwng chwrai phuru ta like, ang class 3 rok pori tong phuru o khum agi kwbangma tongo ta chini o jaga o, hinkhe tabuk hinkhe to kwrwi kha, hinkhe tabuk kaisa ada achaimani sido, hinkhe ba iko ayang o agi kua tongo do, o jaga kua kwbangma tongo agi, mane kua khursa no mane o jaga khum kwbangma tongo ta, hinkhe line khe tongo ta, iko tabuk hinkhe taisa omo swk years ni pore, maybe 20 years ni pore taisa o khum oro phaiphikha. Aswk khe naithok. Obono lily, rain lily khum hwno obono. Kokborok bai hinkhe tam hinsido o khum. Aswk khe naithogo, hadi sida naithokmani, naithokmani. Cherry blossom khum kai aswk torwi tongmani do Shillong ni tubui kai phaimani ta. Obo se chini nok chwng do tongjakya bwla nogo, chini nogo chwng tongjakya bwla. Hinkhe baba kamla nawi kam khai phuru hinkhe buphang hani jabra hinwi phui khibi rwbaikha. Iko ta khum naithok naithok barwi tongjak iko. Thogo khum naigra de hai purple colour wngwi nala naithok wng tong. Agi te khum kwbangma tongmani ama tong phuru, tabuk hinkhe ba nogo khe tongnai ba. Kwrwi hinkhe ba hai khe tongjak kha ta. Buphang se torwi tongkha naigadi ko yaphang. Ko o khum bo naithok wng tongbaikha. Chai paimani yagulo chwngno vlog khai tongo hwnkhe ba thokjak suko hani babu hwnkhe ano muino ang hwnkhe haino thogwi chakhe thogwi chakha hai ta. But ani baba hwnkhe thokjak suko yang bo thaswk kutugwi haino mukhung chukha dek bwsa bo se songo hwnkhe ba sarigo hwnkhe bo mosong phai rwkha. Hwnkhe ano vlog to live thangmani yagulo chwng teisa vlog khai tongo hwnkhe ba iko. Yang bo thaswk kutuk suko denta kongsa nawi ang bo songwi rwkha ta, omo hwnkha hwnkhe ani kaki songnani denta kaisa naharwi. Omo hwnkhe moso kwthwi bai bantano mojeng chasinai. Wngkha bai hwnkha hwnkhe belai no thogo. Dal mui bai banta mojeng moso kwthwi bai songkha hwnkhe amswk thogo, hwnkhe tei banta o ang, sorry, dal o denta rwkha. Motomwi tongsiro, dal bo motomwi tongsukha, je banta bo motomwi tongsukha. Tak banta mojeng khainai. Iko ani banta mojeng khaibaikha, yang bo motom swng tongsiro hi. Achiri chiri rok mo hai bai mai dar bai chakha bwswk sai manna ekdom bithi sara obo. Wngwi tong he ani nogo tongthok se chagwi tongo do eko kangrung bwthai sida kwbangma. Agartala khe se dam dam ri paima sao. Hai phano o kangrung kisa phano bithi rijak ya hi. Hele kai koto bithi rijak ya sino kangrung rok. Bithi sara nokni chasina sidi tei hino. Bithi kwrwi. Bo Agartala thangkhe talang thangsinai ta. Oi, nwng ba tamswk phaiphai mang tongkha. Nadi, nogo kosom no sip sip wng tongjak kha. Akai khe tabuk le watwi rokno. 2000 years later. Haino hai miya jotono chawi thokjak do ani yakni. Miya hwnkhe chini bai khaikha ta kwtwi khe hwnkhe ani kaka kotor hwnkha hwnkhe wngkha som bai thokjago do. Age chwng chwrai phuru bono bini yakni hwnkha hwnkhe som bai chamani makang thokjago do. Hwnkhe eko tini taisa Goriya Mariam-ni wngkha khaipinai ta, aboni plate khaipinai. Watwi wamani sai se manliya tamsa watwi bo wakha, miya se sai paimani taisa haino hai eko tini chao nai ta. Somni awang chanai tini hinkhe watwi jora hwnkha khe makhani seleo hihi tabuk hwnkhe bo khainai. Hinkhe eko hakhe dului nakha, hakhe direct tabuk ta hakhe simi ri rinani pura easy khe ri nakha hi. Khe iko hakhe dului nabai gra kha. Hwnkhe tabuk haino thok tongkha hwnkhe ri sinai ta. Kisa tagwi kiting kiting khe. Ni thok bara hwnkha hwnkhe ba thok magana hinwi teisa sena nai tongo teisa awang guri bo, bara hwnkhe ba teisa somni awang sana muchungjago ani kaka kotor hwnkhe ba iko haikhe khaikha ta. Oro serwi tongjago tei. O jaga o ang serwi tongo. Yang o pura haino chirum chirum. Musuk ekdom somni ba kunu kwchak kwchak ya do bo. Ekdom chirum chirum wngkha naidi. Tabuk serbaikha teisa haino hai. Thok sukha yang bo miya thogo hinwi teisa swnamwi chajakmani. Tini step thok chirwi ko. Phairwlai do mangsa, 2 kg swk wngano. Kangrong serwi tongmani sita, borok phaina hinwi samya. Phairwlaio. Finally, serbaikha iko, omo ekdom norom se wng tong siro. Crunchy crunchy wngjak. Serbaikha tabuk. Tei kisa tongkhu, charta ta pasta karaio. Iko kangrong serwi tongmani yang ani maya tong phaio hinwi samai tongya ta. Ha? Bai kwrwi? Tuition tong bwla chwraini. Muya kothok songna ma tongkha muya song phaiwi. Chwng babu bai kwnwi hinwi kangrong bazar simi swk khaina tongmani hwnkhe ba. Ani muya song bwswk kwsrang phaikha hwnkhe no waha nok sui rikha hwnkhe tai iko nok se phai phari rok ri phai siro hwnkhe ba ang waha awang serwi tongjakmani hwnkhe ba tini abo swk kam kwrwi hinwi awang serwi tongmani no hwnkhe phai nogo office phaikha hwnkhe tei muya songna nangya diba. Borok khe buphang chana ta, chini kothok kisa tei rikha rikha. Yango hwnkha khe gudok khangrwi rok tongkha tei thokamo. Gudogo hwnkha khe ang wngkha, tamo chwngkamo. Wngkha rwi thokjakya. Alu rwna nangjago ta wngkha. Thepung bwslwi rwi thokjakya do. Hwnkhe abono ang thepung bwslwi rwya tongphano. Horo mamwi songbaikha. Manwi huka, haiphano mui khe ta kaisa muchung munya kota mo twi dabaina nangano. Aswk khe kam pailaiya, pa, pa. Para phaikha aswk khe kam pailaiya. Mwkhang mukhung ma somsa sitrama khe. Lengkha. Editing khainani time se naliya. Omo ang se kwchwng kwchwng tongphano obo mobile se kwchwng wngwi tongkha, but real o kwchak wngwi tongkha. Ekdom bwtwi dry khainai. E, sitra mali. Himayu, aboni sili tingkhe. Ning sima titi, titi liyang chi, sita mani, sita mani. Sita mani ta. Thangwi malaina muchung sukha, obo bo jora se manliya thangwi malaina phano ta bo bai. Hinkhe bini birthday 5 mani invited khobor to manjak, phiya ba thang maliya. Ayango ang kaisa jaga thana tongo, so ayang thangwi phaimani yagulo se bo bai 1 month pore malai sinai.